Nyob zoo na, hnub no yog hnub Sunday nyob teb chaws Amelikas na yom, peb tab tom sawv kev yuav mus ua si lawm na. Tab tom npaj tawm kiag tuaj mus ua si lawm na. Teb chaws Amelikas no zoo nkauj li no na yom. Tawm kiag tuaj mus li no na. Hais tuaj los nej yuav mus ua tsi? Hnub no yuav mus tom park. Mus ci nqaij noj na. Yeah, hnub no coj cov me nyuam me no coj mus ua si tom park, peb tseem nres ntawm kev no yuav aij na yom. Nres ntawm kev no yuav ib qho aij tso peb mam li mus na. Hnub no coj kuv cov me nyuam mus ncig ua si kom tau es nim no a kab na yom, tau es huab cua zoo zoo outside na, vim yog tias no nyob tsev ntev dhau nkaus, COVID-19 ntev dhau lawm ces peb yuav tau pais na. COVID-19 na, yeah, happy 2 year no ces tsis tau kev mus qhov twg li ces hnub no xav tias sov lawm ces yuav coj lawv mus ua si pem tim park na yom, mus noj nqaij na yom. Ces no yog tus coj peb kev na yom. No tus coj kev na. Xaus lim na yom, ib nyuag co me ntsis lawm na. Tus neeg tsav tsheb no tsis sawv tau keej. Coj cov no mus ces mus noj watermelon xwb na yom. Coj mus noj watermelon xwb na. Haib haib li na. Koj tsis mus pem tsev nqa tshuaj los kav liam los? Rov qab los mus pem tsev ne yom, tsis nco qab nqa tshuaj lawm na, yog li rov qab los mus nqa tshuaj noj. Ces peb mam mus na, hnub no yuav mus ib hnub li na yom. Nyob zoo nej na yom. Coj nej mus lawm na. Nyob tau ob xyoos no ces hnub no. Tsam no na yom, tsam no peb txog tom park lawm na. Oh my god, kuv tsis nco qab los. Kuv tsis nco qab os, sorry os. Ciaj ces ok mas, ok. Hnub no peb tuaj na yom, tuaj ua si tom ib lub park tom no na yom, peb tseem ci nqaij noj ib me pliag no mam li pais laij thiab pais yos na yom, pais ncig ua si na. Tus niam tais pem no yog tus ua keej keej qab peb noj na. Keej keej na, kuv na. Tus no na, nws yog tus ua qab qab peb noj na yom. No yog tus ua qab qab rau peb noj na yom. Tus no na, peb cov zaub mov na yom. Peb cov zaub mov na, nqaij na. Tuaj ci nqaij noj thiaj yog tseem tseem tuaj noj nqaij na hnub no na, hnub no tsis muaj dab tsi ua li, tuaj ua si xwb tiag tiag li na hnub no na. Ces lub qhov cub ci nqaij tom park no zoo li no na. Ok. Zoo nkauj no yog peb tuaj laib tsawg tsawg xwb yom, rau qhov es peb yaum tsis laib neeg coob rau qhov hais plan sai sai xwb no ces ib co ho raug ua hauj lwm tas thiab na yom, no ces tsis tuaj mas kuv cov me nyuam mus ua si rau pem tim park tim tas na yom. Lub park no zoo nkauj na yom, lub park zoo nkauj tag kev rau pem tid rau pem nrad li no na yom. Zoo nkauj heev na, neeg tuaj coob kawg thiab tej kev no los kuj es tsheb kuj nres puv tag thiab yom. Qhov no yog qhov saum roob thiab na yom, ib pliag no peb tseem mus ncig ntxiv na yom. Mam li thaij thaij rau nej saib ntxiv os. Nqa khoom tas vaj tas mav pem los na tus niam tais no na. Nqa tshuaj khib, tus txob puas tsav puas yam li na yom. Ok, yog ces li ntawd xwb, pliag mam rov qab thaij thaij dua. Tsam no ci kiag cov nqaij rau saum no lauj. Plaub tug, ob tug tub ob tug ntxhais. Ntxim qab heev na. Ib pliag no ces peb yuav noj ntag na. Ib me pliag tso, noj no ib pliag tshaib plab peb mam noj tuav qaub thaum lig zog. Yuav tuav qaub yuav ua txhua yam li na. Npaj tshuaj khib, npaj puas tsav puas yam, ib puas tsav yam li no na. Peb nuav kua txob txhij toob puaj yam. No yog tus tuav na. Qab xwb. Qab kawg li na. Koj tsam no ib pliag no ces yuav noj ces. Puas yog koj nyob koj los? Ua cas koj hais koj kuv tsis nco qab kab pum a. Kuv nco qab nqa os tuaj. Nej puas fun, nej mus ua si los? Hais los. Tsam no mus ua si los na, yuav los haus dej qab zib. Plaub no nyob ze, nyob ze rau lub qhov cub thaum thiab peb. Kuv thiaj tias kom nqa los rau lub thaum tod lawm mas lub tod lawv thaiv zoo tsis poob lub tod na. Nej txhob mus nram tus pej nrad xwb mas. Mus zoo tsam poob, ok. Koj saib txhob pub los mus nram tus pej xwb mas tus pej ntawd mas tsag tsuag. Pab no, hnub no coj pab no tuaj ua si tom phaj. Pab no yog es pab xav tuaj tshaj plaws li na yom. Pab xav tuaj ua si tshaj plaws. Txhob muab pem xij nws haus tsam nws tsis ib los. Tus me tub me me no yog tus xav tuaj tshaj plaws mas nyob rawv outside xwb ces nws txiv thiaj txiav txim siab muab coj tuaj na. Tus no yog tus me me no mas peb tawm ib ruam los yog tawm ib ruam nram zoov li na. Has tsis. Yucky, don't do it. Tso kom ib pliag aij txias rau thiaj li qab. Nej mus ua si los ces nej sab sab ces nej los haus lawm. Peb tshav kub kub. Yog cov niag txiv no yuav poj niam los tsis yog hais tias ua ho yus tab kom poj niam ua li kuv cem cem kuv tus thaub dab tsi los koj niam koj niam, yog tsis muaj koj niam yuav noj dab tsi. Puas txaus ces tsis txaus tso ib qho ntxiv tsam. Ib leeg ib tug xwb. Ib pliag mas noj tau yom. Ib tug mas mam ci kiag noj sov sov xwb. Qab heev na. Me na, koj nqa peb cov dej los thiab mos los koj tsis nqa. Nws nyob nws ntawd. Koj yuav mus saum ko los? Koj los saum no los koj tsis mus si los? Lawv mus, lawv loj lawv mus ib chim. Lawv mus lawm me ab, tus me ab nyob. Tsam no ua si txaus ces los zaum kov foom na ob tug no na. Tus me no ces twb haus ntsuj na, haus ntsuj ib pliag no ho kuv tus hlub tseem tab tom ci nqaij ne, no. Tab tom ci nqaij, ntxeev nqaij, nqaij npau txhij txhej li no na. Ua nyob me ntxhais muab khaws koj txiv cover. Tab tom ci nqaij ua zoo kub koj tes lawm. Ua zoo kub koj tes os. Tshaib plab yuav rawm noj. Tus no yog tus ci nqaij no cas zoo li pom tsis tshua zoo tsaus tsaus ne. Yog cas nej pheej tsis cover kom zoo na. Tuaj nyob teb chaws Amelikas tau npaum no xyoo na, hnub no mam li tuaj. Saib neb tus me nyuam, neb tus me nyuam poob ci nqaij no. Ua cas na, ua cas muab pov tseg kiag na. What's that? Li koj xwb, niam ua heev. Tsam es ywg lub foos no ab li. Npis, koj muaj tsawg xyoo no Npis? 16 xyoo no. Tus no yog ib tug me ntxhais Hmoob Lis thiab na. Carter, koj muaj tsawg xyoo lawm? Es na na koj ne? Nine los? Million los? Ok. Mab nkawd mus tso zis los. Txhob cia nws haus peb xij nws tsis noj mov na. Lub tsheb khiav pem no yog Vab nkawd na yom. Txhob muab nws haus peb xij, nws haus peb xij ces nws tsis, ib pliag no mam mus thaij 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 ntxiv na yom. Tuam qaub na, zaum no na yom, ci nqaij thiab tuam qaub thiab na yom. Noj tus no xim mws tuam qaub na yom, pib tuam qaub ntag na ib pliag. No ces noj kiag li na. Tuam qab qab kawg li, nqaij los qab tiag tiag li lawm na yom. Qab xwb ntag. Qab xwb xwb li na yom. Tam no, es puas yog neb muab qhov cub tig los yog qhov cub yeej zoo li no na nkawd? Ua es lub qhov cub no tig tau mus mus los los los. Ntxeev nqaij. Tsam no tus hlub los ntxeev nqaij lauj. 89 ntawd, 90 tawm ntawd xwb. No yog kuv tus phab ej na yom. Txiv neej ces txiv neej yeej tham kev tua nas yos hav zoov xwb na yom. Koj tsis tas mus tod, koj nquas no koj nrog kuv mus nram qab npawg lees xwb os. Cov phooj ywg ntawm Pov Nram Lav coj kuv mus tua tod mas nas coob tiag tiag no. Muaj ib hnub yawg thiaj li tuaj coj kom kuv nrog yawg mus no ces kuv hais rau cov, puas txaus noj, yog tsis txaus noj no ntshe pov ntxiv as. Kuv nrog yawg mus tua nram, mus tua thaum 7 moos Are you sure? txog 11 moos xwb, ib leeg laib 30 tawm tus thiab tiag. Thaum kuv los twb yog 92 lawm. Noj mov tag mov qab dhau lawm. Ua cas tsis kub na has, ua cas koj xiam hlwb luaj na, txiv txaus twb hais tias tsis kub na, tsis kub nkag ntoo. Mus lawm, mus ua si lawm, noj mov tag peb mus ua si na yom. Noj mov tag peb mus ua si, pais hiking lawm na, pais taug kev lawm na. Nrog peb mus, mus coj peb, peb coj nej caum peb mus na. Cas koj twb nco koj tsis hais na. Coj nej mus na. Coj nej tuaj nrog wb saib xyuas yaj lug saum roob no rau hauv hav. Zoo na. Zoo nkauj yom. Ua zoo poob lawm. Koj txiv, ib pliag wb los thaij duab no yom. Los koj txiv, ib pliag los thaij duab no yom. Kuj thaij tsam no kuj zoo nkauj thiab. Nyob saum pob saum no ntsia pais tus pas dej, lub pas dej loj nyob rau puag tim no yom. Tuaj ua si ces tuaj li no xwb tiag. Chaw zoo nkauj na. Nyob saum no. Peb saib saib coj coj nej mus. Nws pas dej nram peb, tiam sis yeej deb khua loj khua mas. Ua si puas sab? Tab tom tseem yuav pib xwb tsis tau sab, ib tsam mas thiaj paub os. Tsam no tseem tsis tau paub na. Ub, qhov no zoo nyob kawg li yom. Qhov no zoo nyob xyuas yaj kawg. Ok. Laub mas lab npam lawm, nqa rawv daim nyias xwb lauj. Hmoob Mes Kas ruam ruam. Seb no ces lawv hu roob India no ces yog tus no na yom. Ntawm tus khab no na yom, muaj tus khab no ces lawv hu roob India, xav hais tias ntshe yog India tuaj. Tshav twb tsis kub na, nkag hauv na. Tus deb tag mus no koj tseem rov qab mus na tsov tom. Ua zoo nej poob me nyuam, mab nab na, mab mas tsam nws kaus hniav los me na. Ok, nkawd ib khub niam txiv tseem tab tom cem mus thaij duab saum tus khab no na yom. Siab li no na yom. Siab li no tus khab no. Siab li no na yom. Tus khab no na yom, zoo nkauj li no na yom. Ua siab dhau lawm, tig rau sab tod lawm. Tsis pom no no, nkawd ib khub me niam txiv tseem sib sib hlub thaij duab haib tshaj plaws li. Haib tshaj plaws li. Tab maj, tab maj, mami thaij video tso na. Lily, don't go over there. Ok, thaij kuv tus Lily tso, Lily nyob twg ntawm koj, mami. Video. Nws yuav ua li koj thiab, yuav mus nqa kaus tuaj kwv thiab no, xiam hlwb ntawd. No coj lawv tuaj ua si na, qhov chaw no zoo nkauj npaum no na yom. Tau kuv tus me hlub hais tias yuav coj kuv tuaj ua si no, yeej zoo nkauj thiab yom. Zoo nkauj li no rau puag tim na yom. Ok.